cię widzę. Tak cię widzę. No uwierz mi, że jak głupio się czuję, bo jest stawione. Chyba wolałabym telefonem nagrywać. No nie, tak trzymam tą kamerkę i... Tomasz Stachny strzelił pierwszy bramkę Spiderfix szedł. Lepaczek! No tak, ale niepotrzebnie trzymał, bo to od razu na trzecią wypuścić, ale to jest Nie, bo gracz. patrzyłam teraz za kątem, jak nagle przebiegł, tak, w tych nowe buty, widać. Śmierci jest dobrze. Jadą z tą jedną. Komu ty kibicujesz? Jestem antypatriotą Łota. A widzisz, już się nie wylewa. To może wtedy coś zostało. Nie no, wylewa się. To Cukru może źle- nawaliłaś i tyle. Źle zakręciłam. A dziwne. No bo to jest melon z miodem, no i jeszcze 3 łyżeczki cukru. Ała, ała. Masa sam. Nie graj graczyka, straci. Graczyk się popisuje, jakby tutaj Paula była. Ale jest Pauli. No tak, w sumie. O. Graciko. A i tam graczyk nie mógł zebrać. Nie, to nie jest graczyk, ale graciko. Sobie miał, jak Bóg nakazał kręgus. Albo jak Patryk mówił Patryka. Ale siedzi. O, patrz co, ale Graczek tak już nie bywa. ale to zrobił. To mój kuzyn jakby co. To było dla Paulinki. No, a widziałeś, się spojrzał od razu w tamtą stronę. Czy widziała? Patrzyłaś? A na kamerce. O, pająk. Ale widzę, że Tomek też ma te dwukolorowe buty. Jeden czarny, drugi biały. Taka moda. A Marcin przyjedzie na spokojnie. No właśnie. Pacjentkami co zagrali. I ja
mam to po pierwszej połowie zatrzymywać, czy wszystko nagrywać od razu? To odłóż tam na bok ci postaw, a potem weźmiesz do ręki z powrotem. 5,5 minuty do zakończenia trzeciego spotkania. Nie, to ty potem weźmiesz, drugą połowę ty nagrywasz. Tak, tak. To ja też nie nagrywam. Wiesz, tak połóż ten na krzesełku ekranem, żeby nagrywało tam czerwoną klatkę. Będzie podawał, i po co to robi, po co on to robi. Tu miał strzał elegancki, szczuba strzelił w ciało. A widzę, że Tomek też sobie nie wziął Marszyś, tylko Marszewski. Profesjonalne. Ja mimo wszystko tak bym nie upadał. To jest... Bolało go na pewno. Nikt nie pyskuje. No już woli gasić, nie? Bo znowu Patryk się rozkręci. Nasz już nie czyta, musi pić. Za mało. To nie ma w nim finesu. Na bajerę z bratem poszedł. Na przemuś. Spokojna zmiana. No, El Gracicos. No Marcin uratował trochę. Nóżką jeszcze depta.
Może pożyczył obrazika bytu. Dobra, to już na wyjazd jest. Dam ci mandarynkę, chcesz? Ja wsadzę Graczykowi w dupę tą kamerkę. No fajnie, tak wybiegał z nią na boisku, tak nagrywał. Cześć. Hej! A? Aha! Myślałam, że skórka od mandarynki rozwalasz. Ja nie to wystarczy. Pomocowi płacił. Coś jeszcze ziarnka? No!